Кайӑк пулам-и, турат ҫине ларам-и, ҫунат ҫапса юрласа, ҫунат ҫапса савнам-и, тӑван патне килем-и, ун шур пӳртне кӗрем-и, тӑвансемпе тӗл пулса эп калаҫса савнам-и. Аван-и, хаклӑ телекуравҫӑсем! Ырӑ та телейлӗ самант тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахлӑ саламсенчен йӗркеленӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ҫуралнӑ е мӑшӑрланнӑ ылтӑн туй кунӗ ӗҫӗпе саламлама май пур. Паянхи кӑларӑмра та хисеп туса чыслӑпӑр вӗсене. Вӑхӑта тӑсмасӑр пӗрремӗш саламлӑ ҫыру патне куҫар. Хӗрӳ чӗре тапмасӑр пултараймасть, чун этем вара хӑйӗн тӑван ашшӗ-амӑшне, ҫывӑх ҫыннисене савмасӑр, хисеплемесӗр пурӑнаймасть. Эпир те хамӑрӑн юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑра Иван Иванович Антонова чунтан хисепленине пӗлтересшӗн. Шупашкар районӗнчи Платка ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Чӑрӑшкасси ялӗнче пурӑнакан Иван Иванович Антонова 60 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр. 60 ҫулхи ҫуралнӑ кун иккӗ килмест ҫӗр ҫине. Атте теҫҫӗ ачисем, паян ак вӑл кукаҫи, асаттепе мӑшӑра куҫран пӑхса ыр сунса сунар вӑрӑм кунӗ-ҫул. 60 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫет ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Пысӑк уяв ҫитрӗ, сан ҫуралнӑ кун. Ырӑ, вӑрӑм пултӑр атте сан кун-ҫул. Телейлӗ шӑпашӑн савӑнса йӑл кул. Такӑр ялан пултӑр эс ҫӳренӗ ҫул. Пултӑр ҫирӗп сывлӑх, пултӑр санӑн мул, ӗмӗр ҫамрӑк пултӑр, савӑнтӑр сан чун. Телейпе, юратупа кӳршӗллӗ эс пул, савӑнӑҫпа ҫеҫ пурӑн эсӗ нумай ҫул. Тӑвансемшӗн шанчӑк, тӗрек эсӗ пул, пурнӑҫра эс пирӗншӗн тӗслӗх пул. Ҫирӗп сывлӑх, тапса тӑракан вӑй-хӑват, ҫутӑ телей, ҫемьере юратупа килӗшӳ, вӑрӑм та илемлӗ ӗмӗр сунатпӑр. Чунри хавхалану туйӑмӗ нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Вӑрӑм ӗмӗр, сӳнми телей, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем, шанчӑклӑх, юрату сунатпӑр. Ҫут тӗнчере сан пек тӑрӑшуллӑ тӑван, ҫирӗп кӑмӑллӑ атте пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Чӗререн саламласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр теҫҫӗ ачисем, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, мӑшӑрӗ, тӑванӗсем. Купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли виҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫӗ тата. ытларах. Тӑван тӑвана савсассӑн пӗрне-пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Хальхи вӑхӑтра ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ тӑвансемпе ҫывӑх ҫынсем патне хӗрӳллӗ салам илсе ҫитерме пӗр чӑрмав та ҫук. Хамӑр ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче ҫеҫ мар, тӗнче тетелӗнче те тӗнчипех курма пултараҫҫӗ наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене. Чӑваш чӗлхисӗр, тӑван юрӑ-кӗвӗсӗр тунсӑхласан тӳрех сенкер экран умне вырнаҫма пулать. Акӑ паян та пирӗн пата Тутарстан Республикинчен салам ҫитерчӗҫ. Тӗнчери чи ҫепӗҫ те ырӑ кӑмӑллӑ, черчен чунлӑ, пире, хӑйӗн виҫӗ ачине, куҫ шӑрҫи пек юратса ӳстернӗ, мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтарнӑ, ҫынна хисеплеме вӗрентнӗ юратнӑ анне Шӑмӑршӑ районӗнчи Шӑмӑршӑ салинче пурӑнакан Галина Федоровна Кирпичникова ҫак кунсенче ҫуралнӑ кунне 65 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Анне ҫак районтах Ҫӗнӗ Шӑмӑршӑ ялӗнче кун ҫути курнӑ. Шкул хыҫҫӑн типографине ӗҫлеме вырнаҫнӑ, набор тӑвакан пулса тӑрӑшнӑ. Каярах пичет ӗҫӗнче ырми-канми вӑй хунӑ. Ӑна пурте хисепленӗ, ӗҫченлӗхӗшӗн, сӑпайлӑхӗшӗн тав тунӑ. Паянхи кун та пурте хисеплесе тӑраҫҫӗ. Вӑл хисеп хучӗсемпе медальсене сахал мар тивӗҫнӗ. 1970 ҫулта Николай Дмитриевичпа мӑшӑрланса ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем виҫӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫӳречӗне Андрей ывӑлпа, Алевтинӑпа Альбина хӗрсене кӑларнӑ. Килӗштерсе, пӗр-пӗрне ӑнланса 47 ҫул пурӑннӑ. Халӗ хисеплӗ ҫыннӑмӑр тивӗҫлӗ канура. Пире тӑван килте яланах ӑшшӑн кӗтсе илсе ӑсатать, ырӑ канашпа пулӑшать, ӑшӑ сӑмахпа хавхалантарать. Сакӑр мӑнукпа йӑпанать, вӗсене тивӗҫлӗ воспитани пама та пулӑшать. Мӑнукӗсем те юратнӑ асламӑш-кукамӑшне савӑнтарсах тӑраҫҫӗ, спортра, вӗренӳре пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑраҫҫӗ. Хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр, сана юбилей ячӗпе чунтан-чӗререн ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Санӑн пурӑнас кун-ҫулу вӑрӑм, сывлӑху хурҫӑ пек ҫирӗп пултӑр. Телей курки яланах тулли, кӑмӑлу паянхи пек савӑк та ырӑ пултӑр. Тур сана таса ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват патӑр. Умӑнта ҫутӑ та савӑнӑҫлӑ кунсем ҫеҫ пулччӑр. Санпа юнашар яланах тӑванусем тӑччӑр. Кӗреке ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр. Чунупа, кӑмӑлпа, сӑн-питпе паянхи пек пулсам, эс хитре. Турӑ патӑр сана телейне, пурнӑҫ хӑйӗн мӗнпур илемне. Ан чирле, ан ватӑл нихҫан, пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Эс пурри пире савӑнтарать, пурӑнма тата вӑй-хал парать. Чунтан савӑнмаса ачисемпе мӑнукӗсем илемлӗ юрӑ парнелеҫҫӗ. Кашни кун пурнӑҫра тем ҫитмест этеме, мӗн пирки чылай чух кулянать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнчери мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтипе пӗрре, сӑрхипе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурнар. Мӗн пирки пӑтранать. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнче шутламастпӑр хӑҫан мӗн пулать. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтипе пӗрре, саркӗпе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Литературҫӑ. Мӗн сӑлтав хирӗҫме, мӗн ҫитмест этеме, хисеплер ваттисен сӑмахне. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫилхепе пӗрре, сӗрхепе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурнар. Пӗр-пӗрне хисеплер, пурнӑҫа юратар, юрамасть тӗнчене аркатма. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтипе пӗрре, сӗртипе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Вот ҫапланасем, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Ӗмӗр иккӗ мар, тӗнче виҫҫӗ мар, ҫавна пурте туссем ӑнланар. Ҫӳлтипе пӗрре, сӗртипе те пӗрре, ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Ҫӗр ҫинче пурте туслӑ пурӑнар. Паянхи илемлӗ кун юратнӑ мӑшӑра, хисеплӗ аннене, асаннене, хаклӑ ҫыннӑмӑра, Комсомольски районӗнчи Вутлан ялӗнче пурӑнакан Альбина Васильевна Зверевӑна юбилей ячӗпе мӗнпур ыррине сунса чи ӑшӑ сӑмахсемпе саламлама васкатпӑр. Альбина Васильевна ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ та тӳрӗ чунлӑ, хастар, пуҫаруллӑ, питӗ пултаруллӑ, юрлама та, ташлама та ӑста. Пуринпе те кӑмӑллӑн калаҫать, пурне те пулӑшма васкать. Алли ылтӑн унӑн, кирек епле ӗҫе ӑста пурнӑҫлать. Унӑн ырӑ сӗнӳ-канашӗ пурӑнма вӑй-хӑват хушать. Ҫакӑншӑнах ӑна пурте хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр мӑшӑрӗпе икӗ ывӑл ҫитӗнтерчӗҫ. Иккӗшне те тивӗҫлӗ пӗлӳ парса пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшрӗҫ. Ачисем ҫемьеллӗ, аттепе анне халӗ хӑйсен мӑнукӗсемпе ӑнланса, йӑпанса пурӑнаҫҫӗ. Сана эпир уявпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Кашни кунпа савӑнса пурӑнма сунатпӑр. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, сан умӑнта пуҫӑма таятпӑр. Пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Сар хӗвел еплерех таврана хӑйӗн ӑшшине сапалать, эсӗ те пире ҫаплах ӑшӑ туйӑм парнелетӗн. Санӑн ырӑ кӑмӑлу пирӗн чуна ҫемҫетет, вӑй-хал пӳлет. Эпир сана юрататпӑр, эсӗ пурришӗн чунтан савӑнатпӑр. Аннеҫӗм, сана ӑнсӑртран ҫӳрентертӗмӗр пулсассӑн каҫарсам пире, юратнӑ ҫыннӑмӑр. Аннеҫӗм, хаклӑ мӑшӑрӑм, пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, сывлӑхпа тултӑр. Ӗмӗр сукмакӗ ҫутӑ та таса пултӑр. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе утӑмлама вӑй-хал хушӑнсах пытӑр. Пурнӑҫра пылакки те, йӳҫҫи те юнашарах, хурланмалли те, савӑнмалли те ҫумрах. Санӑн пурнӑҫ ҫулӗнче ыррипе савӑкки анчах пултӑр. Кашни саманта юратнӑ ҫынсемпе пайламалла пултӑр. Санӑн йӑлтӑр куҫусем телей куҫҫулӗпе анчах шывланччӑр. Малашне те килӗшӗве упрама, ырлӑх курса пурӑнма сунатпӑр. Саламлаканӗсем, мӑшӑрӗ. Анатолий Васильевич, икӗ ывӑлӗ Артур тата Артем, кинӗсем Татьяна тата Вера, мӑнукӗсем Кирилл, Тимур, хресна ывӑлӗ Сергей хӑйӗн ҫемйипе тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх аякки ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑй. Куракансем, пӗрле пулар, ҫӑлтӑр ҫулӗпе утар, пӗр-пӗрне чунтан савар, туслӑх аллине парар. Акӑ хаклӑ телекуравҫӑсем, сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫук-ҫук, сыв пулашмастпӑр сирӗнпе. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Тепре эфирта тӗл пуличчен чипер пурӑнсамӑр.